Gloria a Dios. Padre, en el nombre de Jesús. Ya jtatik ta jalel ach'ulbihil ta ora ini ta skuenta yalel wokol te bin ut'il lek ayonkotik a, la sta yorahil te ya xtalonkotik ta ya'iyel te ach'ul k'ope. Wokol awal yu'un, kuxul Dios. Wokol awal yu'un, jtat, te bin ut'il te lom bayel sk'uxulonkotik ta awo'tan. Lek to awa'belonkotik tiempo ya xtal jnopbatkotik te ach'ul k'ope, te ya xtal jk'ayojtaybatkotik te ach'ulbihile. Y wokol awal yu'un jich, kuxul Dios, pero ta ora ini ya me jk'ambat te entendimiento, te sabiduría, te revelación, kuxul Dios. Y ja' moj jchikinkotik espiritualmente sok te pueblo awu'un te lilamalix ta ye'tal awoke, Kajwal. Pero un antes, kuxul Dios, ya jk'ambat ta skuenta sbihil Kajwal Jesús te jaytul te kermanotak te li' ayix ta ora ini, teme ay swokol sbak'etalike, Kajwal, k'ejwa bahel a. Teme ay mel-o'tan ta stojolik, k'eja bahel. Teme ay binti ay ta uts'inwanej ta sbak'etalik, ta sfamilia, ta skuxlejalik, pasa sk'anojel awo'tan ta stojolik ta skuenta sbihil Kajwal Jesús. Ja' jk'op ta atojol jich, jtat. Ta ora ini jiche ya me xjajchonkotik ta ya'iyel ta snopel bahel te ach'ul k'ope y koltayawon. Ja' jk'op ta atojol, muk' Diosat, ayat ech'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal jichuk Cristo Jesús. Gloria a Dios. ¿Quién vive? A su nombre. Ay, Dios. ¿Cuántos están gozosos? No sé ni por qué me río, pero bueno. Dios es bueno. Ma jna' bi yu'un te stse'ejinone, pero lom lek yo'tan te Diose. Cualquiera dijera: "¿Qué le pasó al hermano?". Ni yo sé lo que me pasa. Pero bueno, ya jnoptik bahel sk'op Dios, kermanotak, ja' sakube k'inal ini la jkaltik nax, ja' último servicio yu'un tseltal, ja' ja'bil ito. Melel ya xlajix te ja'bile, ya xlajix te ja'bil ja' semana ya xjajche. Melel ta domingo ma me ayuk servicio yu'un tseltal, ma me ya apasik confundir, mayuk servicio tseltal ja' domingo ya xtale, ja' yu'un último ku'untik servicio tseltal ja' k'ajk'al ito. Ta domingo ya x-ochotik ta servicio ta las 10 de la mañana, y ya xlaj ko'tantik, ya xbojotik talel ta uch'el, y patil ya me xba jlamtik o ya jpastik acomodar te jsillatik ta banti explanada de Ebenezer, ta banti ya jpastik recibir. Ma li'onik ts'inuk, amado hermano, hijo. Gloria a Dios. Entonces, ya xjajchotik ta spasel acomodar sillatik k'alal la xlaj te servicio, ya xbotik ta uch'el, k'alal la xlaj ko'tan ta uch'el, ya xtalotik ta spasel acomodar sillas ta banti explanada Ebenezer. Ja' yu'un ay me te ch'in a'tele, kermanotak, ya me jpastik fuerza jiche, ya xba jpastik yilel acomodar, ta abi ya sujtotik ta spasal talel te ak'u', melel ya jpastik te k'in, yu'un ya xjajchotik ta snopel sk'op Dios más o menos al ta 8 ora yijk'ube k'inal, pero na'ayik me te me ya xjajch las 8 te jk'intike, las 7 me te ayotikix abi jiche, kermanotak, ja' yu'un Diosuk ma skoltayotik. Diosuk me ya ya'botik xan sbujts' k'inal, slamalil k'inal, manchuk ayuk ja'al a ja' jk'ambetik te Diose. Yu'unuk bujts'anuk k'inal ya jk'asestik te jk'intik te proclama profética te ya yich' pasel ta Guatemala y te ya jpastik retransmitir li' ta banti lugar te ayotike. Ja' yu'un ichik, amados hermanos, Dios me ya ya'botik bayel bendición y yakix ta chajpajel, repente pajel wan ya xjulix te escenario o te banti ya xkajaj te música, te banti ya xkajaj te bocina. Entonces pajel teme ma ba ch'ayemon, pajel o teme ma'uke saj k'ajk'al yu'un martes ya xjul te equipos yu'un ya xjajchikix ta sts'akel te escenario yu'un te banti ya kich'tik ta muk' te Diose. Ja' yu'un esto mero lek, se va a poner muy bueno. Ja' yu'un ichik, kermanotak, k'opontik me Dios iche, na'tik me ta stojol Dios te jpastortik y lekuk ay sok sbak'etal a te pastora y ta jpisiltik te lekuk ayotik a te ya sta yorahil te jk'intike, amado hermano. Entonces jich me ya xjil te invitación. Ja' yu'un mientras tanto, amado hermano, último servicio de tseltal, kalbetik wokol awal Kajwal. Wokol awal kuxul Dios, wokol awal Dios Tatil, Nich'anil, Ch'ul Espíritu, te bin ut'il k'uxonkotik ta awo'tane. Pero te tema ja' te yo'tike, kermanotak, aprovechando te ayotikix ta slajel ja'bil, ayotikix ta últimos días yu'un te ja'bil 2023. Te bin ya sk'an ya jpastike, amado hermano, como pueblo, como iglesia yu'un Dios, ja' te yakuk kil te ko'tantike, ja' te yakuk awil te awo'tane, ja' te yakuk apas aba analizar te awo'tan, amado hermano, te bin ut'il te gloria a Dios. Yakuk kil te ko'tantike, amado hermano. Bin wan ayat ta ko'tantike, melel ya xlajix te ja'bile. Ya xlajix bahel te ja'bile, pero amado hermano, bin ut'il yak amakbel te ja'bil, bin ut'il yak apasbel terminar te ja'bil ta akuxlejale. Lek bal ayat, bin wan ay a te ta ch'in wo'tane, bin wan ay a te ta ko'tantik ta tuhlutuhle, amado hermano. En español ya kal: Estamos cerrando el año 2023 por la gracia, por la misericordia de nuestro Dios. Pero ahora, amado hermano, le cuento o le pregunto, estos días que restan de este año, del año de, ¿cómo se llamaba el año, amado hermano? Bin sbiil te ja'bile. ¿Cómo está nuestro corazón? Bin wan yilel te awo'tane, bin wan ay a te ta awo'tane, bin wan, amado hermano, bin wan nojel a te ta ko'tantik te yakix ta lajel bahel te ja'bile. Porque, amado hermano, bayel sk'oblal, bayel sk'oblal la ka'iy te la yalbe sk'op Dios te jtul jalwanej yu'un te Dios a ta yale. Bayel sk'oblal te yakuk kak' jbahtik ta ilel, yakuk kak'tik ta ilel te ko'tantike, bin yilel ay, lek bal ay, lek bal ya x-a'tej, o bin ut'il ay te ko'tantike. Pero muchas veces, amado hermano, ya jpastik olvidar, ya jpastik, ma ba ya kich'tik ta cuenta te jch'in o'tantike. Pero, amado hermano, te yo'tike Dios ya sk'oponotik, ya kiltik bahel, Dios ma skoltayon. Pasaik perdón te medio ya xch'ay te, es que ay bin ok'olon ta yilel a, pero bueno, Dios skoltayotik. Ta sjun Salmo 18, verso 6, jich ya yal. Ya yalbotik te sk'op te Diose. Ayon ta wokol a te la jk'opon te Jehová, awun ta stojol te Dios ku'une. La ya'iybon, awunon ta stojol te Dios ku'une. La ya'iybon jk'op k'alal ta templo yu'un k'oht ta xchikin te kawe, xchi. Te jun versículo li' ya kalbel li', amado hermano, ya yal: Ayon ta wokol a, xchi. Ayon ta wokol a, pero la jk'opon te Jehovae. Awunon ta stojol te Dios ku'une, xchi. La ya'iybon te jk'ope, xchi te jalwaneje. Banti a'iybot te sk'op yu'une, k'alal to ta templo yu'un a te Diose. La ya'iybon, xchi, k'oht xchikin, k'oht ta xchikin te kawe. Kermanotak, te bayel jo'otik te kuxulotik to ta sba te balumilale, bayel vuelta la jk'opontikix te Diose, o ay bal ya ak'oponik te Diose, amado hermano. Ay bal yak ak'oponik te Kajwaltike, kermanotak. Ay mayuk. Amén, xchian me teme aye. Ay bal ya ak'oponik te Diose, kermanotak. Te k'al ayat ta wokole, ya bal ak'opon te Kajwaltike. Ya bal ak'anbey koltayel te Dios awu'une. Ya bal ak'anbey te bin ya xtuun awu'un te Dios te k'alal mayuk bin aye. Te k'alal amelaj awo'tan ya kal: Kajwal, na'bon yo'bolil jba, ma jna' bin jpas. Smel yo'tan te k'alal o'tane. Xpich'et k'inal ya ka'iy, sts'amet k'inal ya ka'iy, ay wan xchihotik, amado hermano. Pero ya jk'opontik te Diose. Pero te pregunta te ya sk'an ya kiltik o ya ka'bey jbajtike, kermanotak, ja' te: Ya bal xk'oht ta stojol Dios te jk'optike. Ya bal xk'oht ta stojol Dios te bin ya jk'anbebeltike. Ya bal xk'oht ta stojol Dios te k'alal yak akejan aba ta ye'tal yok te Dios ta sk'anbeyel te bin a te ya xtuun awu'une. Ja' me te tema ya kilbeltik yo'tik abi, amado hermano, porque ya yal te sk'op te Diose: Ayon ta wokol a, xchi te jalwaneje. La jk'opon te Jehovae, awunon ta stojol te Dios ku'une, xchi. Y la ya'iybon jk'op k'alal ta templo yu'un k'oht ta xchikin te jk'ope te kawe, xchi te salmista, amado hermano. Pero hermanos, te mach'a ya x'ay, ya seguro ay ya ya'iy sba te ya x'aybot sk'op yu'un te Jehovae, ya xbujts'naj k'inal ya ya'iy. Ya stse'ejin yo'tan yu'un. Ilawil bin ya yal ta Salmo 118, verso 5. Te k'alal ayon ta wokol, xchi, la jk'opon te Jehová. La sjak'bon jk'op, jich la yak'on ta libre, te xchie. Ilawil, amado hermano. Te mach'a bit'il ya kal ta tseltal k'op, kermanotak. Ja' i salmista ini, kermanotak, ay seguridad ta stojol ta yo'tan te k'alal ya sk'opon te Dios yu'une, ya x'a'iybot te sk'ope, te ya xjak'bot te sk'ope, te ya, amado hermano, te k'alal Kajwal te ayuk te bin a kerem, xchi wan ya xjalbot, bin a jnich'an, xchi te Dios ta sjak'el te k'ope. Ja' yu'un ya yal te k'alal ayon a te ta wokole la jk'opon te Jehovae y la sjak'bon te jk'ope. Y jich la yak'on ta libre, te xchie. Entonces, amado hermano, bayel sk'oblal te ya jpastik analizar te jkuxlejaltik ta ora ini, kermanotak. Bayel sk'oblal te ya Jpas jbatik detener por un momento, amado hermano, te ya kiltik bin nojel a te ta jch'in ko'tantike. Bin ay a me te awo'tan, kermanotak, ta k'ajk'al ta ajk'abal. Porque, amado hermano, teme t'ujbil teme nojel a te ta awo'tane, bayel bendición yu'un. Porque ya kiltik te jalwaneji to, ayon ta wokolal la jk'opon te Jehovae y la sjak'bon te jk'ope. Y la yak'on ta libre, xchi. Ja' xan te ja'ate, amado hermano, te k'alal yak ak'opon te Diose, ya bal apas sentir te ya ya'iybat te ak'op te Dios awu'une. Ya bal awa'iy, ya bal apas sentir, amado hermano, te ya sts'ian xchikin ta atojol te Dios awu'une, para que yu'un libre ya yak' ata. Porque, hermanos, k'alal ayotik ta chamele, Kajwal, ayon ta chamel, ya jk'an ya xlekubonix. Kajwal, ayon ta chamel, ayon ta chamel, y ayon ta chamel, y ma xlekubat, y ma xjilat ta libre, amado hermano, bi yu'un. Bin wan swentahil, bistuk wan te ma ba ya xlekubotik a te ta chamele o ya xk'ax te jwokoltik te k'alal ayotik ta wokolae. Ya sk'an me ya jpastik analizar abi, porque ya yal to, ayon ta wokol a, la jk'opon, la sjak'bon te jk'ope, y la yak'on ta libre. K'alal ya ya'iybat te ak'ope, amado hermano. K'alal ya ya'iybat te Dios te ak'ope, amado hermano, ma jipuk nax, yak ta k'op te kala ach'ixe, yak ta k'op te kala kereme, ma ja'uk nax xchi te Diose, sino que ya la ya'iybat y ya la sjak'bat, xchi. Y ma ja'uk nax te ya sjak'bate, sino que ya ya'bat te bin a te yakat ta sk'anele, porque ya yal to, la ya'ibon te kawe, la ya'ibon te jk'ope, xchi, la sjak'bon. Y la yak'on ta libre. Qué bendición, hermanos. Ma jna' teme ya jtajtik ta ilele, kermanotak, porque ilawil bin ya yal. Ayon a te ta wokole, ayon a te ta mel-o'tane, ta chamele, ayon ta necesidad a, y la jk'opon te Diose, y la sjak'bon. Y tey abi ma ja'uk nax te la sjak'bone, la yak'on ta libre, xchi te salmistae. Ay uche, hermanos. Pero bin ut'il ju' yu'un ja' salmista ini, kermanotak, te la spas sentir te ya x'aybot te sk'op yu'un te Diose. Te ya la ya'iy, ya sna' te bin ut'il te ya xjak'bot yu'un te Diose. Bin ut'il la stsaj ta ilel te k'alal la sk'opon te Diose, ya x'aybot y ya xjak'bot y te ya x'ak'ot ta libre yu'un te Diose. Bin ut'il. Ya kiltik ta banti Salmos, amado hermano, 118:14 k'alal ta 15. Ya kiltik xan bin ya yal te sk'op Dios tey aje. Algo tut animal ayon ya'iyel, ma jna' bi yu'un te jch'in konton, ya x-animaj xp'itp'on. Pero bueno, ya kiltik ya yal: Ja' kip sok ja' k'ayoj te Jehová, ja' jkoltaywanej ku'un, xchi te jalwaneje, te salmista, amado hermano. Ja' kip sok ja' jk'ayoj te Jehová, xchi. Mach'a a te ya xju' yu'un te ya xk'ayojine, amado hermano. ¿Quiénes son los que pueden cantar, amado hermano? Ja' te mach'a bujts'an k'inal la ya'iye. Mach'a a te ya xju' yu'un ya yal ja' kip te Jehová te xchie. Ja' te mach'a seguro ya ya'iy sba te a'iybotik sk'op yu'un te Yajwale. Amado hermano, ja' ma jna' teme ay jich yak apas te jo'on talon, ja' wojchaj, wojey yakon ta k'op sok te jtatik pastor. Te talon ta jueves, hermano, pero de una vez. Talon, pero jochoj talel te kala akane, ma xkuchix. La jkalbe te kijnam, ay, kijnam, te ma xk'axix ku'un ay to xchon. Ma ana'oj, ma xana' te bin a te jwokole, pero jo'on nax jna'oj, la jkalbe. Pero k'alal julon li'i yak yalbe sk'op Dios te jtatik pastor. Buen t'ujbil te texto te la yiltik lan te jalwanej yu'un te Diose. Y la jka'iy jba te jch'in mel-o'tane sut tse'ej. Te jch'in mel-o'tane sutp'ij ta smuk'ul k'inal. Te jch'in mel-o'tane, amado hermano, te jnecesidade, la jka'iy jba te bin ut'il te la sjeltabon te Kajwaltike. Ju' te tut tse'ejinonixe, pero te k'alal talone, kermanotak, meloj ko'tan. Ya ka'iy jba te me voy a colapsar xchon ta kaxlan k'ope. Pero ya yalbotik jalwanej ini, kermanotak, te salmista la yal: Ja' kip sok ja' jk'ayoj te Jehovae, te xchie. Banti yak atsak awip, hermana, hermano, te k'alal mayukix awip ya awa'iy aje. Banti yak ataj te awip te k'alal yak awa'iy aba te ma xju'ix awu'une. Banti yak ataj, amado hermano, te yak axijk'an aba te k'alal ayat awokole, te awa'iy te ya xbuchatix yu'un te awokole. Te salmista ya yal: Ja' jkoltaywanej ku'un te Jehovae, te xchi. Ja' yu'un ya jk'ayojtay, xchi. Pero hermano, te mach'a ya xk'ayoj, ya xju' yu'un ya sk'ayojtay te Diose, ja' te mach'a la spasix reconocer, ja' te mach'a la stsajix ta ilel, ta a'iyel te bin ut'il a'iybotik sk'op yu'un te Diose, ja' te mach'a ak'otix ta libre yu'un te Diose. Porque te mach'a ay ta mel-o'tane, te mach'a ay ta chamele, difícil ya xju' te ya xk'ayojine, kermanotak. Difícil te ya xju' yu'un ya xk'ayojin ta yojlil te swokole. Pero amado hermano, ya kil te ya yal salmista li': Ja' kip Sok ja' jk'ayoj te Jehová, xchi. Ay wan, ay aw yu'un yutsil k'inal sok yu'un kolel ta snajil pak' te mach'atik toj yo'tanik, xchi. Ay wan, amado hermano. Ay aw yu'un yutsil k'inal sok yu'un kolel ta snajil pak' te mach'atik toj yo'tanike, xchi. Jich la yalik, la ya'iyix tsalaw te swa'el sk'ab te Jehová, te xchie. ¿Quiénes pueden cantar, amado hermano? ¿Quiénes pueden decirle wokol awal Kajwal, te xchie? ¿Quiénes son los que pueden decir Kajwal lom muk'ul Dios a, te xchie? Ja' te mach'a la ya' la spasix reconocer, amado hermano, te aybotik sk'op yu'un te Diose, te a'botix te bin a te yak sk'ambele y te ak'otix ta libre, amado hermano, porque jich ya yal ito. Te banti ay sbujts' k'inale, ay k'ayoj. Pero te banti ay wokole, ay ok'el. Pero mach'a ya sjeltabat ta tse'ej te ok'ele, ja' te Diose. Pero bin ut'il ya jtajtik te bendicione, amado hermano, ja' te k'alal ya jk'opontike. Pero te pregunta ya xcha' sujtotike, te k'alal yak ak'opon te Diose, ya ba ya'iybat te ak'op te Diose? Seguro ba ayat, kermanotak, te ya ya'iybat te bin yak ak'ambel te kuxul Diose, amado hermano. Ay wokol. Ay wan ma xk'ax te bin a te ya jk'ambetik te Diose. Seguramente ay banti ma ba ya xk'ax, amado hermano, te petición awu'un ta stojol te Diose. Pero ¿por qué, amado hermano? Bi yu'un ja' salmista yal ini, te k'alal ayon ta wokolaje la jk'opon, la ya'iybon te jk'ope, la sjak'bon y la yak'on ta libre? Bi yu'un, bin ut'il a te ju' yu'une, amado hermano? Ya kiltik xan bahel bin ya yalbotik li'i. Ta Salmo 118:25 jich ya yal: Jehová, awokoluk koltayawonkotik, xchi. Awokoluk Jehová, ak'a te lek ya xk'ohotkotike, xchi. Te sk'anel te koltayele. Ya kiltik te bintik te ay ta ch'in k'ane, te letrail te k'ane jich ya yal: Koltayawonkotik ta ora ini sok a'bon bin ya xtuhun ku'un xchihukotik ta stojol te Diose. ¿Cuántos les interesa que Dios les escuche, hermanos? Yo sí, amado hermano. Yo sí, porque padezco mucho, no sé por qué, pero padezco mucho. Pero ya kiltik bin ya yalbotik te sk'op te Diose, es importante, amado hermano, saber que cuando nosotros le clamemos al Señor, Él nos está escuchando, nos responda y nos dé lo que le pidamos. Claro, siempre y cuando son cosas buenas, y si no, porque Dios en su amor no te va a dar algo que le estés pidiendo que te va a destruir, hermanos. Ay jich ya yal: Jehová, awokoluk, xchi. Koltayawonkotik. Awokoluk Jehová, ak'a te lek ya xk'ohonkotike, xchi ta sk'anel te koltayele. Ta slehel te koltayel ja' salmista ini, kermanotak. Ja' xan te jo'otike, kermanotak, ay ba jich la jkalbetikix te Kajwaltike. Pero ya kiltik ta banti Juan capítulo 9, verso 31. Ya kiltik bin ut'il, teme ya jk'opontik, amado hermano. Pero presta atención li' ta versículo ini, kermanotak. Tey ya yak' ta na'el a teme ya ya'iybat ak'op te Diose o teme ma ya'iybat ak'op te Dios te yak ak'oponbel ta ora ini. No es que Dios sea sordo, hermanos. Ma yu'unuk te Dios te ma xya'iy te k'ope, sino que ay swentahil te ma ba ya xk'oht ta stojol te ak'op te Dios te yakat ta yalbeyele. Kiltik bin ya yal: Jna'ojtik, xchi, te ma x'aybot sk'opik yu'un Dios te jmulawiletike, xchi te sk'op te Diose. Te salmista la yal: La jk'opon, la ya'iybon y la sjak'bon y la yak'on ta libre, xchi. Le hablé, le clamé, me escuchó, me respondió y me dio libertad, xchi. Pero ya yalbotik te Juan 9:31: Jna'ojtik te ma x'aybot sk'opik yu'un Dios te jmulawiletike, te xchi. Ja' yu'un la jkaltik ta sjajchibal: Bin wan nojel a te ta ach'in wo'tane? Bin wan ay a te ta ko'tantike, amado hermano? ¿Qué es lo que hay en nuestro corazoncito, amado hermano? Teme ay to bin chopol te ay, amado hermano, na'a me te k'alal ya xtal te anecesidade, te awokole, te k'alal yak ak'opon te Diose, ma me ba ya xk'oht ta stojol, porque ilawil bin yak yalbel li' ta verso ini: Jna'ojtik te ma x'aybot sk'opik yu'un Dios te jmulawiletike, te xchi. Yan te mach'a ja' xi'oj te Diose sok te ya spasbe te bin ya sk'an yo'tan, ya ya'iy ya x'aybot sk'op yu'un stukel, xchi. Ay way, amado hermano. ¿Cuántos quieren ser escuchados por Dios? Gloria a Dios. Ah, por cierto, ¿dónde quedó mi armamento? ¿Me puedes prestar mi? Es que quiero buscar Juan 9:31 en kaxlan k'op. Bin ya yal te Juan capítulo 9, verso 31, kermanotak. Ja' yal. Todos sabemos. Bueno, mejor ya jlejtik ta Juan. Gracias. Ta Juan, ta Juan, ta Juan, ta 9, verso 31. ¿Quién vive? Bueno, ya yal te sk'op te Diose. Sabemos que Dios no oye a los pecadores, te xchihe. Pero si alguien teme a Dios y hace su voluntad, a este oye. Awaya, kermanotak. Awaya te bin ya yalbotik te sk'op Dios, ja' sakube k'inal ini, ma xya'iybe sk'op te jmulawile, pero teme yak ach'uunbey sk'op y yak apasbey te bin ya sk'an yo'tane, ya ya'iybat ak'op, xchi te versículoe. Ya sabemos, ya sabemos que Dios no oye a los pecadores, xchi te versículoe. Entonces, kermanotak, pastik analizar último domingo, bueno, dos domingos antes del fin de año, porque ta mero 31 domingo ya xk'ot, ya xlaj te ja'bile. Pastik analizar te jch'in ko'tantike, amado hermano. ¿Cómo estamos delante del Señor? ¿Bin wan kileltik ta sit, ta stojol te jDiostike, kermanotak? ¿Bin wan ayat ta ko'tantike? Porque ya yal te sk'op te Diose, spisil te mach'a ay ta mulile, ma me ba ya xa'ibot sk'op yu'un te Diose. Pero yan teme ja' ya spas te bin lek yo'tan yu'un te Diose, ya xch'uunbe spasel te bin a te ya yal te Diose, a k'alal te winike te smandar te Kajwaltike, te ya snopbe te sk'op te Diose, entonces k'alal ay snecesidad ya sk'opon te state, ya x'aybot sk'op yu'un, ya me xjak'bot sk'op yu'un y ya x'ak'ot ta libre yu'un, amado hermano. Ay wiche, kermanotak, ja' te t'ujbil mensaje yo'tike. Pastik analizar te jch'in ko'tantike. ¿Bin kileltik ta sit te Diose? ¿Bin wan ut'il ayotik ta stojol te Diose, amado hermano? ¿Lek bal ayotik? Ma ba ayuk mulil ta jtojoltik, amado hermano. Teme ay te mulil ta jtojoltike, ayotik to ta tiempo yu'un ya kalbetik te Diose: Kajwal, li' ayon, jmulawilon. Kajwal, li' ayon, ma xtojobon ta kuxinel. Kajwal, li' ayon, ayon ta spasel te bintik ma lekuk ta pasele, koltawon, porque ma xju' ku'un yijkitayel ta jtukel, xchi'ukotik ta stojol te Diose, amado hermano. Porque, hermanos, ay wan ya kal te ayon ta mulil, pero ma jk'antik te koltayel yu'un te Diose. Pero ya yal te sk'op Diose: Na'a me, xchi, jna'ojtik, xchi, te ma x'aybot sk'opik yu'un Dios te jmulawiletike. Yan te mach'a ja' xi'oj te Dios sok te ya spasbe te bin ya sk'an yo'tan, ya x'aybot sk'op yu'un stukel te. Hermanos, ¿quiere usted que Dios te escuche cuando le hables? ¿Cuántos queremos? ¿Cuántos anhelamos? Pero mire lo que dice este hermoso texto. Pero si alguien teme a Dios y hace su voluntad, a este sí lo oye. A este sí lo oye, xchi. Hay necesidad, hermanos. Ay necesidad ejuk. Este es Dios nok sk'oponbelotik. Ay la ak'oponix te Diose y ma ba awilbey te sk'abe. Esto es para nosotros. Kajwal, a'bon kil teme ay banti ma ba lek ayone. Yakuk kijkitay spasel y jichuk ya jtajbat te sk'uxul awo'tan, xchihukotik, amado hermano. Y kiltik xan yan, porque ta bahel te tiempo, ta banti Juan capítulo 8, verso 29, jich ya yal: Como sjokinejon te mach'a la stikunon tale, ma ba spijtesejon te tatil, como spisil ora ya jpas te bin lek yo'tan yu'un stukel, te xchihe. Awa, amado hermano, ¿qué beneficio ya staj te mach'a te ya spas te, banti ay, te mach'a ya spas te bin leke? Te mach'a ya spas te bin lek yo'tan yu'un te Diose, ma la ayuk bin ora stukel ya x'ayin, xchi. ¿Cómo lo ve usted? ¿Quieres que Dios esté contigo todos los días? Ya jk'antik te ja'uk ya sjokinejotik ta k'ajk'al ta ajk'abal te Diose, te manchuk ya xtal te jwokoltike, te manchuk ya xtal te bin ya xtal ta jtojoltike. ¿Quieres, hermano? Pasa te bin lek yo'tan te Diose. Jpastik te bin lek ta pasel yu'un ta stojol te Diose, amado hermano. Y entonces ya me xk'oht ta atojol te bin ya yal te ta banti Juan capítulo 8, te yu'un te 29, kermanotak, ta kaxlan k'op ya kil bahel. Banti ay li' ay jich ya yal: Y el que me envió está conmigo, no me ha dejado solo, porque yo siempre hago lo que le agrada, te xchi te Kajwaltik ta behel ta sba te balumilale. Ma ba jtukel ayon, xchi. Sjokinejon te mach'a la stikunon tale, ¿bi yu'un? Como ya jpasbe te bin lek yo'tan yu'une, xchi. Entonces te ay a te ch'in clave, amado hermano. ¿Quieres que te vaya bien? Yak ak'an te lek ya xk'ax k'ajk'al ajk'abal awu'un. Yak ak'an te k'alal yak ak'opone ya ya'iybat, ya sjak'bat y ya ya'bat te bin yak ak'anbeye. Jpastik te bin lek yo'tan yu'une. Así de simple. Jpastik, jnoptik spasel, amado hermano. Y así Dios me ya ya'botik bayel bendición, kermanotak. ¿Cuántos quieren? En este año de reconocimiento, amado hermano, ma jna' teme la awil yutsilal te Kajwaltik te ta tiempo yu'un te ja'bil reconocimiento. La bal apas a reconocer primeramente te adefecto, amado hermano. Porque, hermanos, ser reconocidos delante de algún pueblo, amado hermano, qué bonito es lo que todos quisiéramos, que, ay, es que este varón sí. Todos nos pusiéramos cachetoncito. Pero no solo es eso, hermanos. Ay yalbotik ma ja'uk nax te yak awich' pasel reconocer o ya awich' tejk'anel ta stojol te jpajm lume, ta stojol te ants winike, amado hermano, ma ja'uk nax, sino que ja' primero ya sk'an ya kil jbajtik, ya jpastik reconocer te jcondicióntike, amado hermano, te ja'bil te ayotik ta lajebajel año yu'un te reconocimiento ya yale. La ba jpastikix reconocer te jcondicióntike, amado hermano. Teme la jpastikix reconocer, entonces, amado hermano, Dios ya skoltayotik. Kajwal, koltawon, xchi ta aw. Na'bon yo'bolil jba, Kajwal, jmulawilon, xchi te winik ta aw. Ta spasel reconocer te ma ba tojil winikuke, kermanotak. Porque ya yal te sk'op Diose teme ya jpasbey te bin ya sk'an yo'tan stukele, ja' yu'un ma yijkitayon jtukel, xchi. Ja' yu'un che, kermanotak, ja' sakbe k'inal ini. Ka'betik ch'in reflexión. Jpas jbatik ch'in analizar. Jpastik revisar te jch'in ko'tantik bin wan te ay, amado hermano. Ay to bal ya ka'iytik te ch'in envidia. Ay to bal ta ko'tantik te ch'in bi'tal o'tanile. Te ti' o'tantaywanej, ma jna' teme jich ya awalik ta tseltal. Ja' te ch'in odio, ay to bal mach'a xut'et te awa'iy awo'tan yu'un ta stojol. Teme ay to, amado hermano, ma ba ya jpas jbatik juzgar. Pero ayotik me ta stiempoil, amado hermano, yu'un ya xtalotik ta stojol te Diose: Kajwal, koltawon. Te ta ko'tane ay to te ch'in odioe, ay to te ch'in rencor te mach'a ay bi la spasbone ya ka'be stoj. A veces ya kal ta tse'ej k'op te jo'on ay bajeltik ya jpas cometer error, ya kal ta tse'ej k'op. Pero te bin ya xlok' ta weje ja' laj te bin ay ta awo'tan, xchi te ta jalele. Entonces ayotik to ta falta, amado hermano. Na'a me teme ay to te ch'in binti ya xti'et k'inal ya awa'iy yu'un ta stojol te awermanoe. Ay mulil ta ko'tantik. Y k'alal yak jk'opontik te Diose, ma me ba ya ya'iybotik, ma me ba ya xba sjak'botik, y ma me ba ya ya'botik te bin ya jk'antike. Porque ya kiltik te verso ya yal te sk'op te Diose: Como sjokinejon te mach'a la stikonon tale, ma ba spijtesejon, xchi. Yak ak'an sjokinel yu'un te Diose. Yak ak'an te ma ba ya spijtesat te Diose, ya yal. Como spisil ora ya jpas te bin lek yo'tan yu'un stukel, te xchi. Jpastik jiche te bin lek yo'tan stukele. Bin a te lek yo'tan yu'une, amado hermano? Bin a te lek yo'tan yu'un te Diose? K'uxuk me ta awo'tan te apat ta xujke, te xchi. Primero, xkaltik un ejemplo, uno de los ejemplos. Pero para que yu'un ya xju' awu'un yak ak'uxultay te apat ta xujke, primero k'uxultay aba ja'at. Porque ma spas yak awal k'ux ta ko'tan te jpat xujke teme ma ba k'ux yak awa'iy aba primeramente. Ay bajeltik ya kaltik: K'ux bal ta awo'tan te Diose? K'ux, hermano. Pero ma ba k'ux ta awo'tan te apat ta xujke. ¿Cómo puedes, amado hermano, k'ux ta awo'tan Dios teme ma ja'uk k'ux ta awo'tan primero te mach'a alak'oje? Ay, hermano, yo sí salgo reprobado, creo yo. Todos decimos: ¿Amas a Dios? Sí, yo sí, hermano, ¿qué le pasa? ¿Por qué dudas, hermano? Xchiotik. Pero ¿amas al que lo tienes a la par? ¿Amas al que siempre te anda pellizcando, hermano? Al que te hace 8 días la ka'iytik te ya slok'esbat te ch'in carne. ¿Logramos amar, hermanos? Porque ya yal li', ma ba yijkitayejon, sjokinejon ta spisil ora, como ya jpasbey te bin ya sk'an yo'tane, xchi. Te bin lek yo'tan yu'une. Amarás a tus enemigos, te xchije. Fácil bal, kermano? Fácil bal ta k'uxultayel te mach'a ma sk'an k'uxultayele? Te mach'a ja' nax ya ya'bat problema y problema, fácil bal ta k'uxultayel? Fácil bal te yak ak'an aba sok te mach'a ma xyak' sba ta k'anele? Wokol, hermano. Pero jna'tik te tarea ku'untik como yal snich'anotik te Diose, te ya jnoptik spasele y te ya jk'anbeytik te Diose. Amén. Te ya kiltik ta banti Salmo 66:18, te xchije: Te ayuk bin chopol jnopoj ta ko'tan, ma ba la ya'iybon jk'op te Kajwal te jichuke, xchi. Bistuk te ay ma xya'iybotik jk'optik te Diose, amado hermano. ¿Cuándo es que Dios no nos oye, amado hermano? Ya yal te li'e: Te ayuk bin chopol jnopoj ta ko'tane, ma ba la ya'iybon jk'op te Kajwal te jichuke, xchi. Entonces, ay ma xya'iybotik jk'optik te Diose, porque ay chopol ta kala o'tantik. Ay bin chopol ay te ta jch'in ko'tantike, ma ba jpasojtik, pero li' ayix ta ko'tantike. Ay ba jich ya apasik, amado hermano, o jo'on nax te jmulawil winik jo'on. Ay te kala o'tan ay bin ya sk'an ya spas ta stojol te yane, te yu'un ya yuts'in te yane. Ma ba jpasoj, pero li' ay ta ko'tani. Pero ya yalbotik te Diose, ya yal: Te ayuk bin chopol ta te jnopoje, ma ba la ya'iybon jk'op te jichuke. Entonces, bin ya spas impedir te a-oración, te aclamor te ya xbajt ta stojol Diose, te ya xk'ot ta xchikine, ja' te awo'tane, teme ay bin chopol te ay aje, te ay bin ma ba lekuk te ay aje, amado hermano. Ja' yu'un la me jkalix sakub nax, jpastik reconocer te jch'in condicióntike, kermanotak. Ta stojol Dios kalbetik: Kajwal, koltayawon. Mire, hermanos, no vayamos tan lejos. ¿Cuántos aman a Dios? Y jtul xanix. Jaytul mach'a k'ux ta yo'tan te Diose, amado hermano, yal k'ux ta ko'tan te Diose, ya jk'an te Diose, mach'a xchi. ¿Hay alguien puede decir: ¿Cuántos aman a Dios? Yo amo a Dios, hermano. Yo, hermano, yo amo a Dios. Ok. Gloria a Dios. Y los que somos casados, ¿seguimos amando a nuestra pareja? Viceversa. A las hermanas, amas a Dios, gloria a Dios. ¿Sigues amando a tu príncipe que un día lo conociste? Mejor xkaltik noche de paz, mejor. Wokol melel, hermano, de verdad. Ay, hermano. Tal vez a ese tu príncipe ya te falló. Tal vez te ach'in príncipe te la na'be sba te ma sna' spasel mulil, la awil aba soke. Orita la spasix mulil. Ay bin ma lek la spas. La wan sliejchantes sba te awal awo'tane. La wan slajinbat te awal awo'tane. Y ma xak'anix lek te ay xanix a, como ja' snanal te alaletike, ja' stat te alaletike, tey tonix lab'alat a, pero ma xak'anix. Pero ya kaltik k'ux ta ko'tan te Diose. Pero teme ma ba k'ux ta awo'tan te mach'a ajok ta najinele, hermano, teme ma ba k'ux ta awo'tan te apat ta xujke, difícil, hermano, te ya kaltik te k'ux ta ko'tantik te Diose. Difícil, hermano. Ja' yalik ja'i to te sk'op te Diose. Teme ay bin chopol ay ta awo'tane, ma me ba ya ya'iybat ak'op te Diose. Ma me ba ya xbat sjokinat te Diose. Ja' yu'un che, kermanotak, la jkal nax, ma me ba ya jpas tse'laj jbajtik, jpas jbajtik juzgar, sino que ja' tuluk tuluk ak'a jk'antik koltayel ta stojol te Diose. Bin ut'il ayinotik ta kuxinel ta ora ini. Ja' nix jich te ch'in príncipe. K'alal la spas encontrar te sch'in princesae, mero t'ujbil te ch'in princesae. Ko'tantikuk te ayotikix ta wayel k'ajk'al ajk'abal ta banti sna te ch'in princesatike. Pero k'alal la jnujpunotik, la jpasbetik conocer te sch'in defectoe. K'unk'un ch'ay bahel te ch'in amor xkaltike. Pero a ver, ya kaltik ta ora ini ayotikix ta stojol Dios. ¿Amas a Dios? Sí, hermano, amo mucho a Dios. Pero ¿k'ux bal ta awo'tan te awal aprincesae? A, ma'ukix, mero ma mero jix, xchihotik. Ta skaj te ay bintik la spasbotik ixe, pero te Diose ya yal: K'uxultaya me ta awo'tan te akontrae, xchi. Ma ba kal yu'un akontra te awihname, te amamalale. Pero a veces sin querer queriendo, ch'in xti'et k'inal yu'un ay bin la sch'in pasbotik. Sin querer queriendo. Pero ja' yu'un iche, amado hermano, ya me sk'an ya jpastik analizar te slajbal te ja'bile. Si queremos que ya ya'iybotik jk'optik te Diose, jpastik revisar te jch'in kontontike, ko'tantike, bin ay a, bin wan yilel, ay bal ch'in lab o'tanil, ay bal ch'in kontrainwanej, ay bal bi' ta o'tantayanej, ay banti bin ya snop te awo'tan, ya sk'an ya spas ta stojol te yan yu'un ya yuts'in, ya sjin, ya slajin. Teme ay jiche, jk'opontik Dios jiche, kermanotak. Primero de Samuel yu'un, primero de Samuel capítulo 16 verso 7, jich ya yal: Pero jalbot yu'un Jehová te Samuel: Ma me ja'uk xawil te bin yilel o te bin yilel snajtil, como ch'aybil ku'un, xchi. Como te Jehová ma ja'uk ya yil te bin ya yil te ants winik, como te ants winik ja' ya yil te bin chikan ta sit, yan te Jehová ya yil te bin yilel te o'tanile, xchi te sk'op te Diose. Ja' yu'un che, kermanotak, Dios conoce tu corazón. Dios ve tu corazoncito, hermanos. Dios me ya yilbotik te ko'tantike, amado hermano. Dios ya sna' bin a te nojel a te ta ch'in ko'tantike, kermanotak. Ya yal te jalbot te jalwaneje: Ma me ja'uk xawil bin yilel smuk'ul o bin yilel snajtil te winike, xchi. Porque ma xtuun ku'un. Te bin yak awil te ja' ta sit te yak awil ta stojol te winike ma xtuun ku'un, xchi te Diose. Sino que ja' xtuun ku'un bin ut'il ay te yo'tan te winike te antse, te xchi. Entonces, hermano, te Diose sna'oj bin yilel te ko'tantike. Ja' yu'un k'alal ya jk'opontik bayel vuelta, ya jk'opontik, ma xya'iybotik te jk'optike, porque ya yilbotik te ko'tantike. Ma jna' teme xchiknaj. Muchas veces ya jk'ambetik: Kajwal, Kajwal, y Kajwal, jich Kajwal, yak akejan aba, yak ak'opon te Diose, amado hermano. Pero te Dios ya yilbat: Ah, pero ja' ito te yo'tane nojel ta bintik chopol y ma spas reconocer. Entonces ma me ba ya ya'iybat, ma me ba ya sjak'bat, y ma ba ya ya'bat, yak'at a te ta libre te yak ak'ambel ya xjilat ta libreje. Ma me ba ya yak'at a te ta ya'bat te apoxil te yak alejbel te apoxile. Ma me ba ya ya'bat te sbujts' k'inal te ta slejele, porque ya yilbat primero te awo'tan te Diose, amado hermano. Ta Éxodo 35:5 jich ya yal: Tsobaik tal ta awo'tan, perdón, tsobaik tal ta awojlilik majtanil yu'un Jehová, spisil te mach'a jun yo'tan ya sk'an ya yak', ak'a yich'beyik tal ta stojol Jehová, teme oro, teme plata, teme bronce, te xchi. Hermanos, ka'iytik te k'alal ya yich' pasel ministrar te ofrenda, bin yilel te awo'tan te k'alal yak awich' talel te smajtan te Diose. Sok ba stse'elil awo'tan: Ah, ya to nix kak', porque ya yil te mach'a xk'ax stsob smajtan Dios te ma xkak' te jun ta slajunebale. Ya to yil te mach'a ya xk'ax stsob te smajtan Dios te ma xkak' te smajtan Dios. Ya to nix kak'. Ma xawak' mejor, hermanos, porque te Diose ya yilbat te awo'tane. Ya stsajtabat te awo'tan te Diose, porque jich ya yal: Tsobaik tal ta awojlilik majtanil yu'un Jehová, spisil te mach'a jun yo'tan ya sk'an ya yak'e, te xchie. Bin ut'il ya kak'tik te smajtan Diose? Sok ba spisil ko'tantik, sok ba stse'elil ko'tantik, sok ba yutsil ko'tantik. Li' ayik, Kajwal, porque ja'at la apason bendecir, bayel bendición la awak'. Gloria a Dios ya kak' li' xchiate. Wokoyal Dios yu'un. Pero teme ya kak'e repente ma xlok'on a, mejor ma xawak' ban, lajina talel te awal atak'ine. Porque ma bi xtuunat yak awotses teme ma ba sok spisil awo'tane, xchi te sk'op te Diose. Sok stse'elil yo'tan ya yak'. Bin ora lek yo'tan Dios yu'un ta atojol? Ja' te k'alal yak awa'bey te smajtane, te sok jun awo'tan, stse'elil awo'tan, spisil awo'tan ya ka'beytike, kermanotak. Ja' yu'un che, amado hermano, Dios me ya yil te ko'tantike, ya xboon ta ora nax bajt te jtiempo. Ya yal te Deuteronomio 28:47. Te bin ut'il ma ba la awak' aba ta abatinel sok yutsil awo'tan ta stojol Jehová te Dios awu'un te k'alal bayel bintik ay awu'un, te xchie. Ay way. Te ya yale, ma laj awak' aba ta abatinel sok yutsil awo'tan. Bin ut'il ya sk'an ya kak' jbatik ta abatinel ta stojol te Diose? Sok yutsil ko'tantik. Pero teme li' to nix yakat ta spasel ya'tel te Diose y ma ba sok yutsil awo'tan, hermano, hermana, tojol nax te bin yakat ta spasele. Ja' nax yak apasbe agradar te winike, te antse, pero te ya yal te sk'op te Diose, teme jun awo'tan, teme sok yutsil awo'tan yak apase, entonces ay a necesidad k'oponawon, ya ka'iybat, ya jak'bat y ya ka'bat te bin yak ak'ane, xchi te Diose. Awey, amado hermano. Ayon la jkal te nax jo'one reprobado ayon. Ah, pero yu'un igual ma spisil yo'tan la spasa, ma me apason juzgar. Jich la jpas determinar te examen te jo'one, a te ja'ate ma jna' bit'il ya xlok'at ejuk. Pero teme pajalat sok te jo'on te ya ka'iy jba te ch'in wokol ayone, jk'opontik Dios, hermanos. Jk'opontik Dios porque ya yal li' to, teme ma ba laj awak' aba ta abatinel sok yutsil awo'tan ta stojol Jehová te Dios awu'une, te k'alal bayel to bintik ay awu'un aje, entonces k'alal bin ora yak ak'ambey, ma me ba ya ya'bat. Ni siquiera ya ya'iybat, ni siquiera ya sjak'bat te ak'ope. Menos ya ya'bat. Teme ya jk'antik jiche, te lo contrario ya xk'ote. Teme yak ak'an ya ya'iybat ak'op te Diose, teme yak ak'an te ya sjak'bat ak'op te Diose, teme yak ak'an te ya ya'bat te bin yak ak'ambeye, jpastik te bintik lek yo'tan yu'une, kermanotak. Amén. No lo digo yo, sino que ya yal te sk'op te Diose. Ya kil xi te nopol ya xlok' bahel te kermanotak, melel bajt te jtiempo. Primero de Reyes, capítulo 3, verso 6, la sjak' te Salomón: Ja'at bayel la ak'uxultay te jtat, ja' te abat David, como jun yo'tan ta atojol, awa'iy, amado hermano, jun yo'tan ta atojol sok stojil bin la spas, sok lek yo'tan ta atojol. Ma ba ch'ayem te smuk'ul sk'uxul awo'tan ta stojol, la awak' te ay snich'an te ya xch'uun sba te ya sjujkan sba ta juktajib yu'un te bin ut'il yak ta k'oel ta pasel ta ora ini, te xchihe. Toj ya awak' aba, amado hermano. Yak apas te bin lek yo'tan yu'un te Diose. Sok sbuts' awo'tan yak apas te bin ya sk'an yo'tan te Diose. Te beneficio ya staj k'oel ejuk te awal anich'nabe. Ya staj k'oel te kal jnich'nabtik ejuke, kermanotak. Ja' yu'un sakube k'inal ini ya ka'bat abatinel Dios jpastik, pero de corazón. Ya ka'betik te bin ya ka'betik te Diose jpastik, kak'tik, pero de corazón. Spisiluk ko'tantik. Jlok'estik te bintik ma xtujune, amado hermano, porque ya xjinawan, ya xmilawan. Mach'a ya xju' yu'un ya xmoj bahel ta wits yu'un Jehová. Mach'a ya xju' ya stejk'an sba ta ch'ul awilal yu'un. Ja' te mach'a toj te yo'tane. Ja' te mach'a pokbil sk'ab sok sak te yo'tane. Ja' te mach'a ma ba xch'uunej jlotil diosetik sok mayuk bin yaloj ta jamal ta lot, te xchihe. Ja' te mach'a ya xk'ot ta spresencia te jtatik Diose. Jnich'an, a'bon awo'tan, ilbon bejetik ku'un, xchi te Diose. Te Dios ya yalbat ja' sakube k'inal ini, ya yalbon ejuk: Jnich'an, a'bon awo'tan, ilbon te bejetik ku'une, xchi te Diose. K'ejbon awo'tan, k'ejbon ta awo'tan te jmandare. Ma me xch'ay ta awo'tan te nojptesel ku'un, k'eja ta awo'tan te mandariletik ku'une, xchi. Te yal último ya yal jich ini: Ma me ayuk bin ora yak awijkitay te k'uxul o'tanil sok te bin smelelil, chuka ta anuk', ts'ijbaya ta awo'tan. Como ja' kuxlejal yu'un te mach'a ya sta sok ja' pox yu'un spisil sbak'etal, xchi te sk'op te Diose. Tejk'an aba, amado hermano. Tejk'an jbajtik, kermanotak, ya jk'opontik te Diose. Teme la apasix aba ch'in examinar bin yilel te awo'tane, amado hermano, k'opontik te Diose. K'ambeytik te Diose. Ya yalbotik te invitación yu'un te Dios ja' sakube k'inal ini. Ya yal: A'bon te awo'tane. Ilbon bejetik ku'un, xchi te Diose. Pero teme la awa'iy aba te ay falta ta awo'tan, jich te bit'il ay falta ta ko'tan te jo'one, ya jk'ambetik te Diose: Koltayawon, Kajwal. Lok'esa bahel spisil te bintik ma xtujun te ay ta ko'tane. Lok'esbon spisil te bintik ijlubtik sba te ay ta ko'tane, te muliletik ko'tane, lok'esbon bahe. Porque ya jk'an te k'alal ayon ta necesidade, o k'alal ya kalbat te wokole, yakuk xk'ot ta achikin te jk'ope, yakuk awa'iybon te jk'ope, yakuk ajak'bon te jk'ope, yakuk awa'bon te bin a te ya jk'anbat te xchu'ukotik ta yalbey. Amado hermano, sin juzgar a nadie. Albeya ta tuhlutuhl, kermanotak: Kajwal, ya ka'bat te ko'tane. En la condición en que esté, ya ka'bat te ko'tane, xchihukotik, porque ya yal te Dios li' ta banti Proverbios 23:26: Jnich'an, a'bon te awo'tane, xchi. Kalbetik: Kajwal, li' ay te ko'tane. Nojel ta mulil, ma xtuhun, ijlubtik sba. Tsajuben yu'un spasel te bintik ma lekuke. Pero koltayawon, xchihukotik. Te Diose ya yal: K'ejbon ta awo'tan te jmandare, xchi te Diose. Ts'ijbaya ta awo'tan te bin smelelile, xchi te Diose. Ya yal scha'jolil: K'axel ak'a smuk'ulin awo'tan te Jehová, ma me xawich' aba ta skuenta yu'un te bin anopoj. Ta spisil te bintik yak apas, na'a me te Jehová ja' ya stojobtesat te bejetik awu'une. Kalbetik te: Tojobtesbon te be te jt'unoj te ma lekuke. Tojobtesabon a te ta lekil be awu'un, xchihukotik ta yalbeyel te jtatik Diose. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya xnojpijotik ta atojol ta ora ini, Kajwal. Mulewilon sok ja' pueblo li' lamal ta ye'tal awok ini, Kajwal, te ko'tankotike nojel ta bintik ma xtuhun, nojel ta bintik ijlubtik sba, nojel ta banti ti'ti' o'tan, bi'tal o'tan, ilimba ta k'ajk'al k'op, Kajwal, spisil te bintik ma lekuk awo'tan yu'une, ja' ay te ayat ta ko'tankotike, kuxul Dios. Ja' yu'un ta ora ini ya jk'ambatkotik koltayel, kuxul Dios. Na'bon yo'bolil jbajkotik a. La condición te bit'il ay te ko'tankotike ya kabatkotik entregar jun xan vuelta, kuxul Dios. Pasa limpiar, pasa purificar, pasa restaurar, Kajwal, te jch'in ko'tankotike. Melel te anhelo ku'unkotike, te deseo ku'unkotike, te bin ya jk'ankotike, kuxul Dios, a te k'alal ya jk'oponatkotike, yakuk xk'oht ta atojol jich te bit'il sumetuk yik' ya xk'oht. Yakuk awa'iybon te jk'opkotike, kuxul Dios. Yakuk ajak'bon te bin ya kalbatkotike, kuxul Dios, y yakuk awa'bonkotik te bin a te ya jk'anbatkotike, jtat. Ja' jk'optik ta atojol iche, Padre amado, en el nombre de Jesús. Ja' ya jk'anbatkotik sakube k'inal. Queremos, Padre, anhelamos, deseamos, Padre, que cuando te hablemos, papito lindo, nos escuches, nos respondas y nos des o nos pongas en libertad, Señor. Pero hemos entendido en esta mañana que si nuestro corazón está lleno de pecado, difícil será eso, Señor. Por eso hoy, una vez más, antes de terminar este año, nos acercamos a ti para presentarte nuestro corazón en la condición en que se encuentre, papito, para que tú nos auxilies, tú que tienes el poder y la autoridad para hacerlo. Nos limpies, nos des un corazón limpio, nos des un corazón renovado, Señor. Que en nuestro corazón esté las cosas que a ti te agradan, Padre. Por favor, en el nombre de Jesús, auxílianos, socórrenos, porque con nuestras fuerzas no lo lograremos, Padre. Koltayawonkotik, kuxul Dios, melel ta swenta kipkotik ma ba ya xju' ku'unkotik spasel. Ja' jk'optik ta atojol iche, jtat, muk' Diosat, ayat ta ich'el ta muk' ta orenil sok ta swenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús, en el nombre de Jesús. Ja' kabetik palmas te Kajwaltike, hermano, porque Él es bueno, Él es bueno, Él nos está hablando porque Él conoce nuestra situación. Que el Señor les bendiga. Ya jta jbatik ta 26 minutos, amado hermano. Ya xjajch te schebal servicio yu'un te k'ajk'al ini. Que Dios los bendiga.